Tātou tāpua i antu I lea tua. Ia matatau le li anto uma le lalangi. Ia whewhewe lawa ia te ia o tō uma o ene nofo I le antu lau lau. A wā o ia lawa na whetala iane o na iai lawa lea. O ia na tūlei mai ia na fufonga o na tū mai lawa lea. E whaalea ngā ina le li o tau pupulenga o nu ese. E whaiuwa le ina e ia o mawhauwhaunga tangata. E tū le pulea le li e o le whawawau. O mawhauwhaunga o lona finangalo, e a le tū o le tūlau. A muia le nuu a tua I le li, o le nuu a whiwhiria e ia e whai mona lama tofi. Tātou talo mo le ngangpa ia. E le aunga lava le whātau wao mātou tangata le atua, o lou nuu nei o lau e kalesia, o tangata o lou atu nuu mo le nei lorolanga. Whesanga iai mo le sirisiri ese mo le mamalu o lau fio le atua toltas. Le ala lava lea o lo mātou mua I talo o lo lavanga. A wina mai ai papatiso ina I mātou taitoa tasi umane. Ia whaiare nei tāpua inga. Mo au vi inga. I lo lawa swafa ke riso o mātou wole mo le talo atua ina I lau. Amen. Se lau mo le iwa pese o le antantou pese ai. Se lau mo le iwa pese tātou te pese ai.
Tu sai mo le tu tau ave le nei aso ro il fascino le tu mo mai fenga tuai tu pu mo mua e lona mata upu mo le tupu e lona mata upu mo ta tau te fai tau fea wai mai foi upu mo se ia whangata mai foi upu fulu ma le valu mo le tupu mata upu mo foi upu mo e whangata mai le fulu ma le valu ta tau te fai tau fea wai ai whafonga maia ia fionga pa ia alo tātou atua. Ua toia ina le tupu o tā vita, ua tele ona tau sanga. Ua lātou ufitia o ia ile ie, ai le mawhanawhana i o ia. Na lātou sa ili ai le i tu umo Israelu o se teine la le lei. Ua lātou moa a piseka le sunema. O na lātou au maia le o ia le tupu. O Antonia o le tamatane a kita. Ua wha maua lunga o ia, ua wha pea, o te whai matupu. Ua ia whai a whai mona o le na fua whātawa le vale, ma e tie e solo whanua. Ma tangata e toa 5 fulu, e tau whetuli o na luma. Ua lātou whetau taratala ai, mai opa le tama suria, ma aviata le whaitaulanga, ua le whesoasoani ma muli atu ia atonia. Ua whawhasi foi e atonia o ma moe, ma povi, ma manu pepeti. E lata ane le maa o soeleta. E lata ane e norokelu. Ua ia tala ia tuai o na uso uma. O ata li o le tupu, ma tangata o iuta umalava. O au na le tupu. Ona whai atu leo nā tāno ia pāti sepa le tina o Solomona, ua whape atu. Wa e le whalongo ea o lo whai matupu ato nia le tamatane a kita. A e leo sila fia lo lato o li o tā vita. Alu ia oe. Ma e ulu whale atu le tupu o tā vita. Ma e whai atu iai. Le ali ie. Le tupu. Na e le tau tōma e ia te au lau au ona whawhine. Ua whapea mai. E moni. E whai lau tama o Solomona ma tupu. Pe ama vai atu au. E tia e whoi o ia ilo no whaari. Se a whoi le mea ua whai e ato nia ma tupu.
Ona alua tuele o pat sepa le tupu ilona potu, ua toia ina lava le tupu. Ua au na fo ia pseka le sunema le tupu. Ona fai atu leo ia te ia, le ali ne tau toi le ali ilo o tua ila o ona fine, ua whape mai. E moni, e fai lau tama o Solomona matupu, pe ama vai atu au. E tia foi o ia, ilo unofo ali. Fa malama antili lo na nganga pa ia ma fa pupula tu ia te oe upola na tu pa ia fai mata ia le to soifua ma le tato wala au ona ilana fe au mala na ngaluenga ona lona suafa o tato fai tawela na tu pa ia amen o tato talo sanga o le talo le fa fitai fa to esenga mamamoli atu o tātou manao i le atua. Tātou wifo matatalo i le atua. Le atua mamanae lo mātou tamā e whaavavau. O lau a fio o le tupu silisili o le langi ma le lalolangi. Awa e au lau pule i mā lo uma ma le atu lau lau. Whaafetai le avanoa tā ua. E ala i le nei tāpua inga, mātou te avatu ai le whaamanu ma le whaanetanga. Ona o loa lofa i a Samoa, ua tele na ua. Whaafetai i lau pui puinga, ona o awala ma fuafuanga. O loo saunga le muai le nei atunu. E le pei o le tele o isi ma lo te tele, ma atunu o le lalolangi. Whaafetai i lau tāla le lei. O loo whai pēa mata i ala i au tangata. E ui na lama pēa le fili. E tau le peti le nofo file mu ma le nofo le lei. Ma lo pule i lo walofa le atuae. Ona o ati nae ese ma la manuia. Ua whasoa mai. Awa le soifua ma lo loina. Ma le soifua lau le lei ou tangata anu. Whaafetai i lau tusi pa ia, mātou te whaitau, mai loa i lau whina ngalumoni. Mātou fia whaafetai i lau anganga pa ia, o loo musu ina o mātou loto. I taimi i taunga le mu o le mātou ola. O le whaafetai sili, ona o le taulanga tongi ola ua maea, ona e tape na ina. E ala mai a Yesu ke riso. Ina ia whaola ina ai mātou o tangata tau mawhai atu mō la ua fio. Le atua mi o tonue. Ua se tā ma la ua fio lo mātou wanga salapea i o luma. O tū maanga ua whai matoa i lo mātou wola au auna i aso malava. Mātou te whato ese i la ua fio, ona o winga wha maua lulunga, o le whelau toai, o le tau whaleanga, ma le ola fia tau i masui, ma le whai utu au, ua avea maana i le peti ai le file mu, ma le whearo whaninga i o mātou vātangata. Whamangalo i mātou, ona o mātou vai, ma le o na whatinoina o mātou tiute tau ave, i to tonu a inga, nuu, kamupani, e kālesia ma le malo. Awa le tamae, whamangalo Samoa, ona o le tele o mātou au nanga, ua lape o na whatino, ona o mātou loto, whai wawale, ma mātou manatu e tonu lava ia i mātou. Avea ia le toto lo warapele o Yesu ke riso, e mā ngalo ma ai o mātou sese ma ngasala uma. Le atua
tali mana oe. Mātou whātangisia no alofa ma lo wānga lelei. E alofa ngia lo atunu. Ina ia tua lava I manu fuafuanga lo malo ma lo atunu o Samoa. Pui pui Samoa mai whamai, mani mala whale nā turua, e ono lofi ai la mātou whai ngā malanga. Whamanuia I ona taitainga whale malo, whamanuia I ona taitainga whale e kālesia, o whala potopotonga tu maoti ma kamupani, whapea foi pule ngā lii ma whai pule, I tu malo taitasi. Ia toa file mu me uma, ma ia saili se ai ni lei o iluma, ai whaangalo ia ni masei ua tuanai, ma ia maua ni loto fe whaamangalo ai. Ma tau tatalo foi mo tu pulanga ma whanau o Samoa, ina ia maua ngā waa ma to mai, mo le manuia o le atunuu, e kālesia whapea a inga. Whaino ina I lātou I tū whāne te tau. Ma whātau aso ina o lātou mata I ang sala. Ma ia whoai ai le loto siusitai. Ma ia awa I la uafio. Whamanuia la uafio. I alo matama whanau o ngā rurua I atunu I whafo. Whapea fo I ona tangata nuu. O lo no pia iai so se tafa o le lalulangi lo mātou tamai. Mātou tatalo pea ia manuia Samoa mo nā tinae. Ai maise lau tāla lei ia tupu ma ola ola. Ma soifua ai Samoa I lo fina ngalo pa ia. O se taimi o mātou whaalongo longo I lau upu fola fola. Tatala ina fo I la mātou whaalongo. Ina ia mātou iloa le winga lo loto. O au afionga whasoa mai mo I mātou. A mātou tarisua foi e tusa ma le whasinonga le ali o Yesu Keriso. Mātou a ai ma feinu, ma le loto ua whaamali e ina, I le whaolatanga ua saunia mo I mātou. O ia mātou tatalo, whaatasi ma tatalo le loto le tangata lava ia, whaia pe iai lo fina ngalo, ai aua o no so mātou loto whātau anau. Tō maua tu pēia au fio lo lava vi inga, nei o oi le whaavavau lava. Amene. Tātou toe, pese atu I le atua I le pese se lau tōru si furu malwha. Se lau tōru si furu malwha, pese tātou te pese a.
mo le launga le sua fa malu le atua ton tasi ta ma le alo ma le ngang pa ia amen fa nga ina fa po suma le malu tu sin fa tawina fa matua o te fa tawina o le nei fa auta o lo fa matupu Antonia a o ele li ie le tu wa ele silafia o manato o ia ima fo faunga fale nganga le nei la vaso fa pea ua tau mo fai Antonia ina ia vea o ia matupu ua tau mo fai Antonia ina ia vea o ia matupu ina ua fale tonu fo ile tula i mai o Saulo ile no fo ali o Israel na fa sino ile atuola no ono Samuelu e alu ya Yeser Petelema e fa sino atu ona tali le tasi o le a fai matupu fe mai o fa solo mai le fa no yes au le nganga le atu na fetalai ya Samuel au e te vai lo tino po le mau lungo lo tino a wau te ya te ya a waile va aile i pe o va aile tangata a wai va ai tangata il tino ai va aile li le loto fe mau fesili Samuel ya yes po wa to mai la no fa nau a tali yes wa to la vole wi fa uta foi o lo leo ia i ma moi on fa pe mai la Samuel ya yes ya amia tu ya te ya a wata to te le vangai lau ai se ia sau o ia i nei o le tangata wa to fia ele atua e iai fa tasi mo na manuia na fa ua i ta vita e vea matupu ele ai maso tanga o le nofo a li i male a inga o ta vita na alo na nofo ta vita le nofo a li i ona na tutofi ele atua ioe o le alo ta vita le nofo a li i e le tofia Samuel e le tofia fo ele a inga o Saulo pe na tofi ele nu o Israelu le ai na tofi mai ai le atua e ala ila na perfetto Samuel e le fa ngo fiela il fa na o ta vita o na fa ma lo le no fa ali o le tupu le atali o fa ma o lunga a wa ese le ala le o ta mo fa ia tu ai Antonia ina ia ve ai o ia mo tupu wale ai se ava ma se matau I matua wale I loa fo ile atua yo nala a wafo I wale fesiri Antonia ile atua a wafa lango ile malosi ma fa moe moe ile leo o isi tangata pe yo apo
ia ma le faitaulaga o aviata o i latou foi ia na tetee iā tavita e o foi la le faamininoga o le tulai mai o Antonia o le perofeta lava o nā tano lea na fai a Patisepa fai a tavita po ia mana tua na upu na fai mai ia oe o lautama e fai matupu lea na tauto ai tavita lea la leo le alu lo fine il mauto le tupu o no lea la pese ia manu malo mai mea se fai tua ua ngalo lava ia Antonia maana au fau tua so se mea lava e fai ele tangata ai lai bala wina iai ele tua ele o lava e fau maa lo le tangata ilo na tūlanga ma le whaarongo langa ilo na maalosi ai leo no ma le fesili le atua e uvale ana fuafuanga uma ele leia le tonga fiti ai le umi le ua ngai Antonia ta pena ia lava i lona manatu o ia e te tahu na so i le tofi a wā ua maliliwa na uso mantua a manono ma Absaloma a o le tamalo na lua kiliava o le tama apikaila le avana palu pemei na o ti tala wau le tama ai o lea ua manatu i fuai Antonia a o au lea o lau taimile nei Antonia o le tamalo na wha o ia lea ufai mai o te tau na so le nofo ali ua ia whai a fo le mea le iloa e tā vita lon tama tau mo whai e fo vale i le nofo ali o ata manino lona muli sa whai e lona uso mua Absaloma lea nei uvale ana tau mo whai nga uma nā fuai le tangi o lo lantu tamao tā vita ma whapeana lo watali i Absaloma e lo watali i Absaloma e ta fia oti sui e oe Absaloma e uia i winga fo vale o whanau i matua ai lea vese ai tu mau pea le whanau nau ta ingo matua e manuia e leilo fo i Antonia o le mea na tautoa e tawita e Patisepa e whaila na tama matupu o lona winga e lei fesili Antonia e lon tama po ai o le aso so e nofo i le nofo ali o le tuta aua ia tātou mautinoa ina Samoa ma le Kalesia a le o se mea na au mai le atua e le tai o na manuia tātou te le fesili loa i le atua mo lona fina ngalo e au no tātou whaia po le whau maa loa i mea e au noa ma le whasinonga le anganga le ali e le tai o na tau nuu i se le lei e le tai pale i manuia po ai fo i le ata mai na te whao so ina le tangata i tūlanga e tū ai a le o iai whasinonga lea le atua i matua mau lava le taimi o le upu moni lea ia mana tua fo i Samoa e leo se nofo ali o Israelu o le nofo ali a le atua o inana nofo ai le atua ina ua fai mai Israel fia fai so lantou tupu e pei o isi malo no tanto i loa tala na i oe lava iai le atua ono o lona finangano lea ai le tofia le nu to tofi lava i le atua ana auna o e no nofo i le nofo ali manatu o le whiau fo i lea le tala lei mo tātou Samoa i le nei asu ia fesili lava i le atua mo lona finangano whailoa mai e tau ai manua tātou whiau ma tiute whaia i ainga nuu le atu nuu tai nane lana i Kalesia o le whaio Antonia matupu o lea lava e tau langa mai le whainga fo i lea o le whaasolonga o suli o ainga
Ai mana tua lau pele. I le whaia wha ainga le nofo ali i leo Israel. E leo se mea se ainga. I le wha pe umarol ta maso so o le atali, so o tuai le atali o le atali. Le ai, o le nofo ali, o le mea patino i le atua. Le anga o le atua na ia whaasino ma to tofi ta vita e nofo le nofo ali. E suia i saulo. E le tofia foi la se tangata se sui o ta vita. E tofi mai lava e le atua. Pe ono tau, ia mautino. So se mea lava e foi e tangata, ai au noa mo le whaasinonga wha le atua. E au noa foi mo se whaasinonga wha le anganga o iai. E le manuia. Tātou te apalo ia tātou tū maanga māsani o le mua mai, po le foi māsani ai, e whai ai. Ai le o le arwhina ngaro lo tātou atua, le au soe. O le unga lava e le manuia. E whape nāle au ngani o atali o se petai o ia Iesu. Ta fia nofo lo tūtau matau, ta fia nofo lo tūtau anga vale. Au le altali a leli. E leo ia te au leo na watu. E tau lava o e ua Saunia mo i lātou lea mea. O le whai o le whina ngalo le atua Samoa. O le tāpenanga whalea nganga lea. Mo le tangata e o atua i manuia tele mai le atua. E leo le tele o le silofia ia nā fionga. Pe poto e tau loto mo i lava le kenese e tau le whaalinga. Ae le sa vali maola ai. O Yesu lava ni fetalai. Whauta o lo tina malo uso. A wā o le whaia whina ngalo o lo tamā o le langa. O lo uso lea. Malo tua whine. Malo tina. O le vesili pēa i le whasinonga mai le atua. O le tautua lava lea e tau wai i le pule. Ai awana i pēi tātou wā Antonia. E nau i manuia o le atua, ai le tautua. A le na tā ua le tātou whaitau. E le i whaatinga ina o ia e lonta mā, tālu ina tupu mai. O lona winga, e le i tautua mau auna le nei tangata i lona ta mā. Ai whaauta le mea ua manatu ai. Le o tau mawhai e fōua le whainga mālo. Ai ao ina ngalua e ma tautua. A wao le ala lea i le pule. O le tautua o wha maoni. O le wa aifo e nā wha keusiano. O le tautua. O le pule lea. Le anga le tō fia e se tangata le mele o le pule. O le mea le atua. O manuia o le atua e wha pale ina ai tātou o e ngā lulue ma le wha maoni. Ma whai o lona whina ngā loa lofa. O le tūlanga fōre nā o iai mā roa so whātas. Pe on au iai manato le nei mai aso. A le whasi noa mai lawa le atua, le whaso longa o fuafuanga whai mā roa. E le o lawa i se manuia. E pa o matoi lalo, nā whai ngā mā roa uma. O e fō vale i le atua, o le whamā losi Samoa, fesili i le atua. Au al whawai vai e fesili le atua. A wana o lana fiola. E au mai ai le talimoni. Ai au atatou te whaalango lango. I le ata mai o e whauwhautua i stein. Le anga le o whauwhautua uma e ami o tonu. Masao. A wao tamanga ko kiria tātou se raimi. O Yesu Kariso. O lana fia o le tupu sirisili o le langi ma le larolangi. O le sa winga whātasi ma le atua. E lei manatu ia o se me umau o na tūlanga tutusa ma le atua. A o sa sa atu o ia lava. O whai mona le winga o le polonga. O lona whanau mai e whapei o sa tangata. Ua whamau lalo o ia lava. Ua ana ua o ina maliu. O le maliu lava lea i le sa tauro. O le mea lava lea o matua whae e ina ai o ia le atua.
Ma foi na atua I ante ia, o le suafa e sili suafa umala. Le ali ma le whaola lea o Yesu ke wisa. O lona toi tū manu loi le oti ma le tūnga mau. Ua mangalo ai tātou o whanau fau vale I ona luma. Tu mau ia le atua le pule au au. O le whamanu nei masa uma o lawe le ngāta anga. Amen. Lua se lau lima sfumaleiva. Pese la tātou pese ai. Lua se lau lima sfumaleiva. Pese tātou te pese ai.
O le tali suanga pa ia o lo tātou ali. O uso pe lea no le ali. Whaafonga mai ai upo o whaatununga o le tali suanga lo tātou ali o Yesu Keriso. E peo na maua ai mai la apostolo Paulo. O fōina tu inatu, le li le mena tu inatu i anta o tau. O lea lawa pōna whalata i nai lo tātou ali o Yesu. Na ia tango i la reto, wa ia whaatai, o na tofi ai lea mawhai atu. I nā tango ia i nā ai, o lau tino le nei o tofi masui o tau. I o tau whai le nei mea mawhamantunga i anta. Wa ia whapea fo i leipu ina wa umono lanto ai, wa whapea atu. O leipu le nei orwhea ngai ngā whau lea i lo toto. I o tau whai le nei mea mawhamantunga i anta au. I aso uma tau te whainuai. A wāo aso uma tau te ai e le nei a reto, ma whainu le nei, tau te whai loa tu aile ma liua le li, sei a fio mai oia. E mai sa mo mua lanto tano whaatai, ono le mea lofo le a reto ma le waina. Tanto wifo ma le tano i le atua. Le li ia le atua sinsili e se, le atua lava lau fio o le whaavavau. O le atua ana whai le langi ma le lalulangi ma mea uma o iai. O lau fio ana whai le tangata i lau lawa whaatusa. Ma ua e alofa muti vale ia te i mātou o le whanau ngangsang. O mātou vi antu i lau fio. Ona o au mea alofa o le a reto ma le waina. E whai lea ma whaamanatu tā ua ia te i mātou. Le tau langa ua ato toa ona le lei mo le laro langi anga sara. A wina mai aloa nganga pa ia i o mātou lunga o manei. Mai e taita ina i mātou e lo man. E alatu le suafa man malo ke riso la mātou nei titang. Amen. Whai mai o le alawa pō na whala tainga ai lo tātou li o Yesu. Nei a tango i la reto. Wa ia whaftai e peo no tātou whaftai e tuai nei. On tofi e lea mawhai atu. I nā tango ia i nā ai. O lau tino le nei o tofi masui o tau. I o tau whai le nei mea mawhamantunga i anta. I aso uma tau te ai ai. Mao le awhape nā whai o no tātou whaia. A tau au ina le a reto. Te lia loa ma le nganga whaftai. So I can find to some team on time. We are telling them
Na mai o umono lantou ai. Na si tiele Yesu le ipu yo lantou lunga mwhape atu. O le ipu le nei o whianga ngifo le lo toto. Whamalingi ina mo le whamangalo ina o tātou wangsana. I o tau whaia le nei mea whamantunga i antei. I aso uma tau te whainuai. Ma o le a whape nā whoi no tātou whaia. E tusa mo lon whatonunga. A tau au ina le ipu. Ta lia lo ma le loto o whaatai. Ma toi whaafo ane le ipu le whata.
le tomalo fai. Ma tau te vi ma whautai atu I lau fio. E tusa molofo ai mai a te mātou o tangata sala ni manuia sili. Au meia leo I mātou I mātanga molo walpelo Yesu Keriso. O ia ne tu atu e maliu mo I mātou. O ia foi o loo e fo ai mai a te mātou. Ina ia whanga ina I mātou le ola fau. Aure nei o mātou o le atu mo lo so son. Ina nei ngalo ia I mātou nei mea lofa. Ia mātou tau awe ina pea. Ia tu sia le papa o mātou loto. Nei ia mātou mawhai o na tuputupu wae le whātua tua. Ua fua mai ngā luenga le lei. Maola I lovi inga o I le whāwawau. E ala ia Yesu Keriso lo mātou li ila mātou nei tāna. Amen. Whāsu ma tolu le vi inga o le atua, o le antātou pese ai. Whāsu tolu le vi inga o le atua. Oh
talo whamanuia, tātou wifo ma le talo I le atua. O le while mu fo I mai le atua, o lo sirisiri lava I mea umai manatu ai. E leo leo ina ai o tau mawhauwhau, I le poto ma le mawhauwhau o le atua. Malo na alo Yesu ke viso o lo tātou wali. I le malmanuia o le atua sirisiri ese, le tamā, ma le alo ma le nganga pa ia. Ia ia te o tau pe alava ia so umai le au noa. Amen.